Debata do manompa jolma, hajolmaon do bangso Batak. Na badia jala na timbo hahomionna, pangguruan haporseaon banua ginjang. Bangso Batak ditompa Debata mula ni hajolmaon di Dolok Toba di Pusuk Buhit. Martupahon parbinotoan hadebataon asa marpinompari, marhangoluan jala diondingi. Sionding ni tondi dohot pamatang do Debata dilehon hangoluan, hangoluan hombar tu uhum ni hasiangan. Ro di sandok tudutudu na mangatur habonaran, pataridahon sada bangso na balga. Bangso hasandaran ni Debata mula jadi na bolon manompa saluhut portibi hangoluan. Na manguluhon angka sijolojolo tubu sahat tu hatorusan pinomparna. Tung sura ndang mapultak Gunung Toba. Manang aha ma na masa tu turiturian ni bangso Batak, nasa ise na umbotosa denggan ma mangaradoti asa gabe suman tu pansur mual ngoluna.